Welcome back to my channel. Welcome back to my channel, Sole Mole guys. Tini hingke gari swrwnglai tongo, yar bai khwnwi. First time bo gari chalogo bai direct si buphang buchugo karnai tabok. Karnai si karoi si rw hai si. Yaphang sing rw mungsa kwrwi hai si. Waisa direct buphang buchuk kajak tabok. Yaphang sing rw A B rok pura phwrwngliya bono bai se. Y Z rogo sokroi rw sinai hai si. Saro salok sui ta. Isan control khai maya khai pinai. Yathe rok, yathe rok nai di kwlwi tongo boni. Ya, kwlwi lang kha. Hinkhe tini masa lok bahai wngjak khe bo cycle de. Rwngya kho bo. Rwngya kho na. Abono chalok roi le tongo hai se. Khe phwrwng tongma ba, phwrwng tongma ba, phwrwng baila, rwng baila khe mungsa se party rok rw tothok tong ta. Toma party rok rwnai ba wokha party de. Sprite bai, Sprite bai borok nai ko. Sprite party na. Sprite bai. Boiler sok jak rok nai ko. Kabab rok bo tai system ta. Hingke tandoori chicken rok tei mo rok rok nai ko. Hingke ta chwng biyang thanglai nai ba. Parkatal di thanglai sinai hai sible. Parkatal. Lama lama chwng gurunai do ma do kuno phwrwngya, ma do phwrwngnani hinkhe musi tama gama yaphang sing phwrwngnai no si ma do phwrwng mono waisa buphang buchuk karwi roi sinai ba hani bagwi no first time no buphang buchuk karnai khe lama si phwrwng rw hai buino buthar ya khe chwng. Hinkhe je gari swrwngnai tongnai rok swrwngma bai je contact khaima bo. Abo kwthang, kwthang rok nangnai da. Hinkhe call khaiwi price rok bwswk rok bo pura swngma bai si. Hinkhe location khe Killa bo, Killa bazar. Swrwngna hinkhe ta December ta kha ha. 5 tamo 10 tarik rok ni sing hinkhe je swrwngnai, swrwngma kwthang ba phwrwng rwnai. Gear seri ko. Top gear thepari ko, mungo ego thepasi ta. Sinam le. Half clutch ke roi de. Oh, half clutch ni facing thanglai sinai ko. Hinkhe je swrwngnai bo contact khaima bo comment khai di hai si. Comment khaila mane chwng ang sinai hai si. Mane contact comment khai di, mutai rok khai di, hinkhe chwng phwrwng rwnai. 10 tarik ni sing je swrwngnai swrwngma o kwlai bai si phwrwng rwnai, kwlai bai si. Besir bang ya, kwlai bai si phwrwng rwnai, hinkhe chwng tak Thaiplo hathai di thangnai, Thaipong hathai jora thangnai, it bata jora thang phainai, RBI it bata jora, hinkhe wapsi wngnai, wapsi pore, bo pore bwswk rwngkha, botrokno pura bo.